saya akan berbincang-bincang tentang fadilah puasa kepada sahabat-sahabati. Puasa mengandung banyak sekali faedah seperti meninggikan derajat, memperbanyak sedekah, melemahkan syahwat, menghapus kesalahan kita, meningkatkan ketakwaan kita, meningkatkan rasa syukur kita kepada Allah SWT yang Maha mengetahui atas segala sesuatu yang tidak tampak, juga menjauhkan diri kita dari segala bentuk maksiat yang menyimpang dari syariat. Sahabat-sahabatku, tentang manfaat meninggikan derajat, hal ini ditegaskan oleh Rasulullah SAW. Apabila Ramadan tiba, pintu-pintu surga dibuka, pintu-pintu neraka ditutup, serta setan-setan dibelenggu. Adapun kemuliaan di bulan suci Ramadan ini juga adalah dosa-dosa kita yang telah lalu diampuni oleh Allah SWT. Hal ini juga ditegaskan oleh Rasulullah SAW. Barang siapa menunaikan syam Ramadan karena iman dan mengharapkan pahala dari Allah SWT, maka diampunilah dosa-dosanya yang telah lalu. Puasa ini mengandung banyak sekali manfaat yang lain, seperti sehatnya pikiran dan juga sehatnya tubuh kita. Dalam sebuah hadis disebutkan, "Sumu tasihu, berpuasalah, niscaya kamu semua sehat." Terima kasih, semoga bermanfaat. Tetap semangat menjalankan ibadah puasa. Dari saya cukup sekian. Wallahul muwaffiq ila aqwamit thoriq. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Salam pergerakan.